wena email esacethile wakubhata sentata ofedisa knowing exactly that you are liar untshwetsa maka wangriska and uriska le ntho tsa street journal if ne repeatile mogase ka batla mamela ntate ga nka ntho tse kaofela uriska wa ka msebetsi and uyezwa ngise bashapa hence uzokhipha umuntu athi uyasebenza kanti ugqoka amadansana kanje kanti akasebenza nje ngathi emsebenzi nasekusayina afike la ngabo 4 azokokota ngiyogibela ibhasi la ngo-4:30 yabona uyamzwela umuntu yaphapha ngazobhadala 4000 hayi ncane lo hayi ncane okay baba 4000% zami ukolota malini baba imali yakho mayiphela imali yami mangihlanganisa nale 9 ngoba ilibe lizali ngize ngamenzela i-discount ngathi ngama-2020 ne kuzobe 1900 ngomashonisi subcounselors nabantu ababhekile sisafuna beze bazoboleka imali ku yazi ngabo nje abagqoke nama-dust coat akana namateki ufuna ngiboleka amateki ngifuna lutho lwakho masungene wanele awufuni mateki hayi abafuni yabo udliwa ubani njani ngithi ikhupha ngama-20 rand ngama-20 rand ya ngama-20 ya so manje ukolota 900 ize yakhuphuka ize yakhuphuka kwaba yi-2000 nazi into zakhe sisasekhona uyathi ungenzela ifavor ngoba lana kuzo-investigate you akusekho umuntu osasoboleka imali la ungarejistanga ibhizinisi yakho ukuba umashonisa ubone ukuthi umthetho uyakuvuma na if ufuna ukuthi i-street journal sikuncede ukuthi ribone hantanto uba dilong watwati lolishakani hlenayo noma khwapheni lo ngenankinga lo yebo siyayika ngoba ngithengelwa kuyo usuke uyangiphotha yazi basambe amashonisa umuntu boleka imali kuyena mothenga utshwala uthi hayi khuleka thatha mama ngibandi nongiyeboni ngibandi uzowuyifake namasolotype ize nalelisolothe izinjalo hayi izinjabona ngathi lo muntu phela usalami ulambele imali beke inyanga iphelile yena sakohola ipenshini lo muntu